cyhoeddus sydd nos Fercher, trwy wefan y mudiad. Ac yna dy Sul nesaf mi fyddwn ni'n cyfarfod yma ar gyfer Gwasanaeth Cymyn am 9:30 bora Sul nesaf. Cofiwch, mi fydd nifer ohono ni'n mynd lawr i'r gynhadledd, a mi fyddwn ni'n gwerthfawrogi gweddi am y gweithgareddau trwy'r wsos honno. Fel ag yr ydyn ni wedi gwerthfawrogi gweddi am y gwersylloedd fuodd na wsos dwytha. Mi fyddwch chi'n sylweddoli bod yna reina ni ella efo chydig bach mwy o fagia o dan yn llygyd nag arfer, ond da ni'n ddiolchgar o allu dod yn ôl a diolch am ddaioni Duw. Ac ar gyfer i ni gael clywed chydig bach mwy am y gwersylloedd, mae Eirin a Naomi am ddod ymlaen yn y munud i roi rhyw fraslun bach i ni o be ddigwyddodd, ond dowch i ni weddio i ddechrau i gyflwyno'r gwasanaeth i Dduw. O arglwydd ein Duw, da ni yn rhyfeddu at dy teimlo, be bynnag yr ydyn ni wedi brofi drost yr wythnos diwethaf, gallwn ni ddod ato ti yn heiddiant Crist a gofyn arglwydd delia hefo ni, cynorthwya ni, cysura ni, arwain ni trwy dysbryd glân, wrth i ni ddod fel dy bobl di i addoli. Felly da ni'n gofyn dy fendith, yn gofyn y byddi di'n eneinio, Eseia, wrth iddo agor dair di, ac y byddwn ni yn eiddgar i glywed llais o'r nef, yn y newid ni, yn cyfeirio'n traed ni. Felly arglwydd, trigar ha wrthyn ni a diolch i ti am dy ras, wrth i ni gyflwyno'n gilydd a'r gwasanaeth bora me i ti, yn enw ac yn heiddiant sy'n harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Felly, Eirin, Naomi, da chi am ddod ymlaen? Diolch. Mae hwnna'n nid i'r ddau sy'n digon effro i ddeud unrhyw beth. Borach na i ofyn i chdi, Naomi, sôn chydig bach amdan dy highlights di. Ti eisiau gafel yn hwnna? Be nes ti dysgu? Be nes ti fwynhau? Oedd y gorge walking, oedd hwnna'n hwyl. Oedd, ia. A dyn ni fynd i peintio pottery, oedd hwnna hefyd yn hwyl. Beth i dysgu? Oedd pregetha, lle mae o? Rodri. Oedd o'n, hwnna. Oedd o'n mynd drwy'r myfi Iws, so nath o'n neud y bara'r bywyd, goleini'r byd, fi gael da, myfi'r ffordd gwirionedd ar bywyd, wir wynydden, ac oedd o'n un arall. Atgofodiad y bywyd. A wedyn, diolch. A oedden ni'n mynd drwy'r salma wedyn yn yr astudiaethau. Oedd hynna'n rili neis cael cyfnod i just siarad mewn criw lot llai, gofyn unrhyw gwestiynau. Oedd o'n, fun. Ond safbwynt ti, do'n i'n mynd i bod ar wersyll o blaen, do'n i'n mynd i bod yn wersyllwr yn swyddog, a wedyn, ffindio bod fi'n cael y top job, neu dim y caplan, ond oli yn gorau arwain, a rai mi ddeud, oedd o'n blesar pyr, mae wythnos waith yn flinderus, mae wythnos yn arwain gwersyll yn flinedig, ond yn brofiad mor braf, pobl yn dweud, fi wedi blino'n dod yn ôl. Dweud y gwir, dwi'n teimlo ar i'w hau ar ôl dod yn ôl. Dim bob dydd, mae rhywun yn cael pregath bob dydd, ac mae rhywun yn gweld gwerth hynny. Ac hefyd jyst yn teimlo gweddia lot o bobl, fath am bod ni'n syrffio ar i'w don o weddia yn ystod yr wythnos. Dim problem. Plant yn byhafio'n rhyfeddol, oedd ni wedi siomi ar yr ochr ora hefo'r hogia, o'n i'n fwy na direidus, o'n i'n ddrwg, a wedyn, oedd jyst gweld pawb yn cyd-dynnu y gwahanol gymeriadau hefyd, pawb i weld yn dod ymlaen yn wych hefo'i gilydd. Dwi'n meddwl ar highlight i fi oedd, doedden ni'n di drefnu fo, ond mi o'n ryw focs o gwestiynau, rhywun bocs rhoi cwestiynau mewn, mae'n ni'n gofyn i chi roed cwestiynau i mewn, a mi gyda ni gwestiynau gan bawb mwy neu lai, ac o'n nhw'n gwestiynau rhyfeddod o eiddfed, rhai hefo dyfyniadau beiblaidd neu adnod mewn brackets ac ati. Mae'n teimlo, os ar rywun yn gofyn am gwestiynau gynulleidfa eglwys, sa'n ni'n falch o gael hynny. Felly, o rhaid i ni swotio cyntio atab hynny, gyda ni rhywbeth yw Prime Minister's Question Time Revision Session o flaen llaw, a wedyn gwahanol reion. Bron i'n pawb yn dod yn atab, ond oedd hwnna'n hyfryd jyst gweld bod Duw yn gweithio yng nghalonna y bobl ifanc yma.
A dwi'n meddwl bod ni fel swyddogion i cael bendith bod yno. A dwi'n meddwl hefyd jyst y bwyslais na, fydda ni'n gweddio amdano chi wersyllwyr, ond gweddiwch chi amdano ni. Cos mae lot o'r un heria, neu llawer o'r un teimladau ag ati. Mae nhw'n bethau sy'n codi yng ngwahanol gyfnodau bywyd, felly oedd o'n brofiad rili braf. Diolch i ti Naomi, Lydia a Mati yn y cefn, ond mi oedd y plant i gyd, maen nhw'n gredit i'r eglwysi sydd wedi gyrru nhw a'i teuluoedd. Ia'r peth dwi'n meddwl, yr unig beth anodd i fi oedd o rai fi wisgo tuxedo reit ar y diwedd, a do'n i'n wedi gwisgo hi ys ni'n 23, so stwffio'n hun i mewn i'r tuxedo yna, dyna y peth ymarferol anodda, ond oedd y gweddill yn blesar. Felly, diolch i chi. Dwi'n meddwl bod y criw pentre Nant iau, dwi'n meddwl bod nhw'n rhy flinedig i ddod i ddeud ni'n byd wrthyn ni. Dwi'n meddwl bod nhw wedi bod i fyny yn hwyrach na ni rai hun a chyfrifol. Felly, dwi'n siŵr lle mae hwn yn mynd nesaf. Diolch. Iawn, bore da i chi gyd. A diolch yn fawr am y gwahoddiad. Mae'n hyfryd bod yma yn bresenoldeb yr arglwydd gyda'n gilydd yn enw Iesu Grist. Ydw i'n gallu dechrau gyda'r blant efallai? Ydy hwnna'n iawn, ie? Ydy'r blant yn gallu ddod nawr yma i eistedd, os welwch yn dda? Mae'n hyfryd gweld cymaint o plant yma. Does dim llawer o plant yn y capeli, felly mae'n hyfryd gweld plant yn dod at yr arglwydd Iesu. A dwi'n mynd i wneud rhywbeth syml iawn gyda chi. Dwi'n mynd i ffonio rhywun a dwi eisiau chi ofyn cwestiynau i'r berson yma. Gobeithio fydd yn gweithio'n iawn. Aroswch funud, mae rhaid mi ffeindio'r rhif. Chi'n hyderus i siarad dros y ffôn, ydych? Chi eisiau agosau ychydig bach? Chi'n ateb? Helo? Helo, chi eisiau gofyn pwy wyt ti? Chi'n nabod Rodri? Chi'n nabod? Da iawn, chi wybod pwy ydi e. Chi eisiau gofyn ble wyt ti nawr? O, mae wedi clywed fi. Iawn, felly ble mae Rodri nawr? Ti eisiau dweud eto Rodri? Chi'n gallu pwyntio lle mae'r stafell yna? Fan'na. Felly mae Rodri fan'na nawr. A ti'n bwriadu dod fan un wedyn, Rodri? Na fe. Okay, diolch yn fawr i ti. Chi eisiau dweud hwyl? Iawn. Aroswch funud. Allai mae rhywbeth arall gyda fi. O, mae'n ysgrifennu neges, chi'n gweld? Mae'n wrthi'n ysgrifennu neges nawr. Aroswch funud. Okay. Ti'n gallu ddarllen beth mae'n dweud yna? Da iawn. Felly, beth mae Rodri yn mynd i wneud nawr? Mae'n dod yn ôl i'r gwasanaeth. Da iawn. Felly, chi'n gwybod bod Rodri fan'na nawr, ydych? A chi'n gwybod bod e'n dod yn ôl nawr, ydych? Wel, mewn gwirionedd, chi ddim yn gwybod, chi yn credu. Achos chi ddim yn gweld Rodri. Chi jyst wedi clywed a wedi darllen beth mae'n dweud. A mewn gwirionedd, mae credu yn gwell na gwybod. Mae sicrwydd gyda chi. Chi'n siŵr. Gweld bod e'n wir. Chi wedi credu rhywbeth sydd yn wir. Chi wedi bod yn siŵr. A chi wedi weld Rodri yn dod yn ôl.
A mae Rifeiniau 10:17 yn dweud fersiwn William Morgan. Am hynny, ffydd sydd trwy clywed, a chlywed trwy air Duw. Eto, am hynny, ffydd sydd trwy clywed, a chlywed trwy air Duw. Felly, chi wedi credu achos chi wedi clywed. A chi wedi darllen hefyd. Gair pwy? Dim Duw yn yr achos yma, ond Rodri. A chi wedi clywed, chi wedi darllen, a chi wedi credu beth oedd Rodri yn ei ddweud. A fel na mae'n digwydd gyda Duw. A ble ydych chi'n meddwl bod ni'n gallu clywed a darllen beth mae Duw yn ei ddweud? Pwy sy'n gwybod? Da iawn, yn y Beibl. Felly yn y Beibl, ni'n clywed Duw yn siarad, a ni'n gallu darllen beth mae Duw yn ei ddweud. A fel na ni'n gallu credu a bod yn siŵr o beth mae Duw yn ei ddweud. O'r gwirionedd, ni'n gallu cael sicrwydd o beth mae Duw yn ei ddweud a cael bywyd. Felly, dyna'r stori, gobeithio bod chi wedi mwynhau. Ydyn nhw'n aros yma neu maen nhw'n gallu mynd yn ôl i eistedd? Na fe, cewch chi fynd yn ôl i eistedd i'ch lle chi. O'n i'n dweud wrth Dafydd, dyma'r ail waith dwi'n gwneud stori plant. O'n i'n dweud, mae gen i rhywbeth syml iawn a dwi'n fwy ofnus gyda plant na gyda oedolion. Ond maen nhw mor dda, maen nhw'n gallu ymateb yn syth ac yn credu yn syth. A fel na mae'n rhaid i ni fod hefyd, fel plant, yn bwyta, yn llyngu geiriau yr arglwydd wrth credu beth mae yn ei ddweud. Felly, nawn ni canu yr emyn cyntaf gyda'n gilydd, sef emyn 49 yn llyfr Ganeuon Ffydd, ond chi'n gweld e ar y sgrin. Diolch. Wel, byddai'n defnyddio'r 3 fersiwn sydd ar gael yn y Gymraeg yn ystod yr oedfa yma, bore yma. Byddai'n dechrau gyda Beibl.net. Byddai'n darllen Esegiel 3, adnodau 1 i 3. Esegiel 3, 1 i 3. A dyma'r llais...
a dyma fe'n bwydo'r sgrôl i mi. A dyma fe'n dweud, ddyn, llenwa dy fôl gyda'r sgrôl yma, dwi'n ei roi i ti. A dyma fi'n ei fwyta, roedd hi'n flasu'n felys fel mel. Oedd yn gaeth yno hefyd, yn cael weledigaeth o'r nefoedd. Mae'n cael gweld Duw yn ei orsedd a'r creaduriaid o'i cwmpas yn yr uchel nefolion leoedd. Mae Duw yn siarad â fe ac yn gorchemu'n iddo fwyta sgrôl ei iair, sgrôl neges ac arweiniad Duw i'w bobl. Ac mae Esekiel yn ei fyddhau. Mae Esekiel yn un o'r proffwydi, un o ffyddloniaid Duw yr Hen Testament, ac un sydd nawr yn mwynhau tragwyddoldeb gyda'r arglwydd. Mae Esekiel yn un sydd wedi derbyn gair Duw, un sydd wedi credu ei iair, ac wedi gwneud beth mae Duw yn ei ofyn ganddo. Ac os da ni am cael ein cyfri fel un o ffyddloniaid Duw heddiw, mae'n rhaid i ni fwyta gair Duw fel Esekiel, gair sydd yn felys fel mel. A o'n i jyst eisiau rannu'r darlun yma o fwyta sgrôl y gair, bwyta'r gair, fel bwyta llyfr. Achos mae gair Duw yn fwyd i'n hysbryd ni, yn rhoi bywyd i ni sy'n fwyta ei iair. A mae hyn yn digwydd yn y Testament Newydd eto gyda Ioan yn datcuddiad. Chi'n cofio? Mae e'n bwyta sgrôl hefyd sydd yn felys yn ei troi yn chwerw yn ei stymog. A mae gair yn felys yn y ceg. O mae na chwaith chwerw hefyd i'r gnawd. Pan da ni'n cael ein brosesu pan rhaid ni farw i'r hen fewyd o bechod. Mae'n anodd. A hefyd mae na erledigaeth oherwydd Efengil. Mae'r proffwydi wedi dioddef erledigaeth. Yr apostolion wedi dioddef erledigaeth. A phawb sydd yn credu ac yn derbyn gair Duw. Felly mae yna ochr chwerw hefyd, ond mae'n felys yn y ceg. Mae fel mel, mae'n bwyd hyfryd, a mae'n rhoi bywyd go iawn i bawb sydd yn ei fwyta. A mae Jeremia hefyd yn dweud wrth iddo clywed gair yr arglwydd, oedd yn llyngu bob gair, oedd yn bwyta ac yn mwynhau bob gair, ac yn teimlo llawenydd yr arglwydd, oherwydd yr oedd yn perthyn i'r arglwydd, i arglwydd y lluoedd. A fel na mae'n rhaid i ni fwynhau hefyd gair Duw. Felly mae ddeiwch i fi os dwi'n mynd ychydig bach yn hirach heddiw, gobeithio byddwch chi'n mwynhau gair yr arglwydd, a dim ots os mae'n hir, achos pan mae'n dda go iawn, dim ots os mae'n hir neu peidio. Mae'n bwysig i ni fwynhau bob amser gair yr arglwydd a bod yn sychedig llwglyd am air Duw. A gobeithio fydd ddim yn rhy hir, ond fallai bydd yn hir. Felly clod i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Felly ni ganu emyn arall nawr. Sori, dwi gyda trefn gwahanol yn fy meddwl. Nawn ni ganu emyn 274 sydd yn dweud, ceisiwch yn gyntaf deyrnas ein Duw a'i gyfiawnder ef, a'r bethau hun yn ychwaneg roed i chwi. Halleluia, halleluia. Nid ar fara'n unig bydd byw dyn, ond ar bob gair dawennau. Amen.
pen yr eglwys, ein brenin ni, yr un sydd yn rhoi bywyd i ni, trwy ei aberth a'i adgyfodiad, trwy ei ffyddlondeb i ti nefod dad. Diolch nefod dad, am dy bresenoldeb fan hyn nawr. Arglwydd, dwi ddim yn heiddi diwedd y bresenoldeb. Does dim un ohonom ni yn heiddi preswylio yn stafell dy orsedd ni. Da ni ddim yn heiddi o gwbl dy sandeiddrwy, mwynhau dy olaf, dy fywyd, achos da ni gyd wedi troseddu yn derbyn ni. A dyna pam ni'n gofyn i ti, maddau ni ein holl bechodau ni. Arglwydd glanhau meddyliau ni, ein galw ni, glanhau'n bywyd ni arglwydd, mwyn i ni allu ddegloddori di, wrth amlygu dy sancteiddrwydd yn ein bywyd ni fel Cristnogion, fel dilenwyr Iesu Grist. Arglwydd gynorthwya ni cymryd ein groes a dilyn Iesu. Diolch amdano am yr un sydd wedi rhoi ein bywyd dros gwmni ar groes Calfaria, wedi dal ein holl dylydion ni ar y groes, mwyn i bwy bynnag sy'n credu yn ei enwau, yn ei eiliau gael bywyd. A diolch achos dyna pam da ni'n bwyta barach yn yfed gwyn yn codio am Iesu, a trwy ffydd da ni'n bwyta gyfer Iesu, y gair, y bywyd. Diolch am Iesu, achos trwy ef ni'n gallu cael mynediad i'r nefod, i dy deyrnas di nefod dad. Cynorthwya ni arglwydd i blygu o blaen dy werthus ni, i adael i ti deyrnasu ar ein galw ni arglwydd. Cynorthwya ni i ddegloddori di gyda'n bywyd ni. Maddau ni arglwydd, gramhau ni. Gad i ni fod yn bobl sydd yn dyblis o ni, sydd yn dwyn gogoniant i ddysgu sangau arglwydd. Da ni eisiau rannu Iesu Grist gyda phobl eraill. Ond os da ni'n llawn ohonom ni ein hunain, sut da ni'n gallu dangos Iesu bobl eraill? Fel dwelodd Ioan Beddeliwr, mae'n rhaid i ni leihau, ond mae'n rhaid i Iesu fod i'n amlwg. O nefod da, gad i ni fod yn amlwg. Marw i'r hen fywyd o bechod. Marw i'r nawd. I ni ein hunain, i bethau ni, a gadael i ti fod yn brynu ar ein bywyd. Mae sychder drwy Gymru gyfan. Mae angen yr efengyl. O arglwydd, dyma fi, anfon fi, defnyddia ni arglwydd, i ddangos Iesu Grist i bawb. Byddithia ni bob un nawr, a gadael ni fwynhau dy wledd, dy air di, nid neges fi fy hunan, nid neges rhywun benodol, dy air di, sydd yn y Beibl, sydd yn y geiriau, nes di lefalu, trwy'r proffwydi, trwy'r apostolion, trwy Iesu Grist, dy unig aneddiffar. Gad i ni fwynhau ein eiliau, a dathlu yr iachawdwriaeth yn Iesu Grist. Bendithia ni arglwydd, ac arwain ni, bendithia rai sydd yn dioddef, bendithia rai sydd yn sal, bendithia rai sydd yn iach, mwyn i bob un ohonom ni, dy geisio di, a dy adoli di mewn ysbryd a gwirionedd, yn enw Iesu Grist. Amen. Nawr, fe gafon ni yn ymwneud nesaf, sef yn hedd sydd yn galw bawb i'r wledd. Mae gwahoddiad llawn at Grist, oes i'r tlawd newynog trist. Bob cyflawnder yn ddogewch, dewch a chroeso, tlodion
dewch ac yn y blaen. Gwneud rannu 3 phwynt syml iawn gyda chi bore yma, 3 phwynt rwydd i gofio gobeithio. Yn gyntaf, a mae'r trefen yma'n trefen sydd yn y Beibl, yn yr adnod nes i ddarllen reit ar y ddechrau i'r blant, a dyna pam dwi'n dilyn y trefen yma. Yn gyntaf, credu yn niw i cael bywyd, ar pwynt cyntaf. I cael bywyd go iawn, y bywyd ar ei orau, gael bywyd tragwyddol, bywyd am byth, mae'n rhaid i ni glywed Duw. Mae'n rhaid i ni credu yn yr arglwydd, dwi'n drysu. Y pwynt cyntaf yw credu yn niw i gael bywyd. Felly gael bywyd, i gael iachawdwriaeth, mae'n rhaid i ni credu. Heb credu, da ni ddim yn gallu gael bywyd. Heb credu, da ni ddim yn gallu gael mwynhau bresenoldeb Duw am byth. Mae angen credu yn niw a'i fab i gael bywyd am byth. Mae Ioan 14:1 yn dweud, peidiwch gynherfu, credwch yn niw a chredwch yn ofinnau, meddai Iesu. Byddai'n baratoi lle ar eich gyfer yn y nefoedd. Mae Iesu'n dweud wrth y disgyblion, peidiwch gynherfu, peidiwch a phoeni. Credwch yn niw a chredwch yn ofinnau. Felly mae yna amod i gael lle yn y nefoedd. Mae'r arglwydd yn paratoi lle ar cyfer y rai sy'n credu, na'r amod. Mae'n rhaid i ni credu i gael lle yn y nefoedd. Heb credu, ni ddim yn gallu mwynhau tragwyddoldeb gyda Duw. Felly mae angen credu yn niw a'i fab i gael bywyd am byth. Dyna pam mae mor bwysig a dyna pam ni yr efengelwyr yn bregethu bob amser bod rhaid i ni credu. Nid gwybod, ond credu. Fel oedd y plant, ond nhw'n credu, heb weld. Ond nhw jyst yn glywed. Ond nhw'n siŵr o'r rodri yna. Falle oedd rodri yn rhywle arall, oedd yn dweud celwydd falle yna, ond nhw'n credu oedd e yna. Achos dyna beth oedd y gwirionedd. Oedd e'n dweud y gwir. A fel yma Duw yn dweud y gwir. A mae'n galw ni i credu, heb weld. Fel dwedodd Iesu wrth Tomos. Gwyn ei byd, y rai a fydd yn credu heb weld.
Mae'n angenreidiol i ni credu i gael bywyd, i gael mwynhau y gwirionedd. Ond wedyn bydd rhywun yn gofyn, sut da ni'n gallu credu? Mae'n anodd credu. Sut dwi'n gallu credu? Wel, mae'n dweud yma, a dwi wedi dweud yn barod, mae'n rhaid i ni clywed Duw credu. Na'r ail pwynt, dyma'r ail pwynt. Clywed Duw i credu. I credu, os da ni'n teimlo bod ni ddim a digon o ffydd, wel, mae'n dweud yn y Beibl, i credu, i gael ffydd, mae'n rhaid i ni clywed Duw yn siarad. Ond wedyn bydd rhywun arall yn gofyn, ond ble yn y byd ni'n gallu clywed Duw yn siarad? Dwedwch wrtha i, dwi eisiau mynd yna i clywed Duw yn siarad. Wel, mae'n dweud yn y Beibl, ble ni'n gallu clywed Duw? Ond ni'n dweud wrth y blant, ble yn union mae Duw yn siarad? Yn y Beibl. Mae Duw yn siarad yn y iair. Felly, y trydydd pwynt yw darllen y Beibl i clywed Duw. Mae'r gallu i clywed Duw yn siarad yn dod wrth i ni clywed neu ddarllen beth mae'r Beibl yn ei ddweud. Oedden ni'n darllen neges gan Rodri yn Fonsdol. Oedd y plant yn siŵr, ond nhw'n credu. A dyna beth oedd y gwirionedd, beth oedd yn dweud. Daeth yn y diwedd. A fel na mae'r adnod ddod yn ôl. A byddwn ni gyd yn gweld y dydd yna. Pan bydd yr arglwydd yn cyflawni y addewidion gyd. Felly, y pwynt cyntaf yw credu yn niw i gael bywyd. Mae angen credu yn niw a'i fab i gael bywyd am byth. Credu yn niw i gael bywyd. Yr ail pwynt yw clywed Duw i credu. Le ni'n gallu clywed Duw? Y trydydd pwynt, yn y Beibl. Darllen y Beibl i clywed Duw. Felly, y tri pwynt yma dwi am rannu gyda chi y bore yma. Felly, na i ddechrau gyda'r pwynt cyntaf. Credu yn niw i gael bywyd. Credu yn niw i gael bywyd. Ioan 6:28 i 29. Felly dyma nhw'n gofyn i Iesu, beth ddylen ni ei wneud? Oedd y tyrfan yn gofyn i Iesu, beth ddylen ni ei wneud? Beth mae Duw yn ei ofyn gyno ni? Beth mae'n rhaid i ni wneud i gael bywyd? Da ni eisiau mynd i'r nefoedd. Da ni ddim eisiau mynd i uffern. Oedd y bobl yna yn credu yn glir mewn uffern. Ond nhw'n gwybod am y cosb tragwyddol. A maen nhw'n gofyn i'r arglwydd, beth ddylen ni ei wneud? Oedd Iesu wedi siarad troion am uffern, am y cosb tragwyddol, a hefyd am y nefoedd. A maen nhw'n gofyn iddo, beth ddylen ni ei wneud i gael mynd i dy bresenoldeb di, bresenoldeb Duw am byth? Beth mae Duw yn ei ofyn gyno ni, a tebodd Iesu, dyma beth mae Duw am i chi ei wneud. Gwrandwch yn ofalus, yn astyd. Dyma beth mae Duw am i chi ei wneud, credu yn o fi. Yr un mae wedi ei anfon. Syml iawn. Credu yn o fi. Yr un mae Duw wedi ei anfon. Ioan 6:28 i 29. Ond wedyn, mae bobl yn meddwl gwahanol bethau am credu. Beth mae Duw yn ei ofyn gyno ni, beth mae'n rhaid i ni ei wneud i gael bywyd tragwyddol, credu yw'r ateb gan Iesu. Ond nid credu fel meddwl positif. Chi'n gwybod mae yna bobl yn defnyddio'r gair ffydd fel mae'n rhaid i ti gael ffydd, fel meddwl positif, oedd rhywbeth yn mynd i ddigwydd. Nid ffydd fel na, nid credu equals meddwl positif yw e. Na, credu yn Iesu Crist. Dyna beth yw'r ateb. Credu yn yr arglwydd Iesu Crist. Ond beth yw credu yn Iesu Crist? Credu yn ddo ef a phobeth ydyw ef. Nid jyst credu bod Iesu wedi cerdded ar y ddeiar yma a wedi marw fel bawb arall. Nid jyst credu yn yr Iesu hanesyddol. Credu yn ddo ef a phobeth ydyw ef. Credu ei fod yn bodoli, ei fod yn fab Duw, a chredu popeth mae yn ei ddweud a gwneud, ei aberth, atgyfodiad, ysgyniad, teyrnasiad tragwyddol, ac yn y blaen. Mae rhaid ni credu beth mae yn ei ddweud a gweithredu yn ôl ei iair, gwneud beth mae yn dweud,
Fel arall, da ni fel y dyn sy'n adeiladu ar y tywod. Falle da ni gyd yn adeiladu ar ryw fath o sylfaen, y ffydd, ond os da ni ddim yn adeiladu ar y sylfaen go iawn, sef Iesu Grist, a pwy ydy ef, da ni'n adeiladu ar y tywod, a rhywbeth sydd ddim yn gadarn. Iesu yw'r craig soled. Dyna pam mae'n rhaid i ni ddod i nabod Iesu Grist yn iawn, i adeiladu, i wneud yn siŵr ein bod ni'n adeiladu ar craig soled. Dyna beth yw credu. Credu, gwrando a mynd i wneud beth mae'n dweud. Pan da ni'n credu, da ni'n gweithredu. Mae'n gwahanol i jyst gwybod. Mae credu yn arwain i weithredu. Mae Rifeiniau 10, 11, 13 yn dweud, fel mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud, bydd pwy bynnag sy'n credu ynddo ddim yn cael ei siomi neu cywileddio. Mae'n union yr un fath i'r Iddew ac i bawb arall. Un arglwydd sydd, ac mae'n rhoi yn hael o'i fendithion i pwy bynnag sy'n galw arno. Achos bydd pwy bynnag sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei iachub. Chi'n gweld? I cael iachawdwriaeth, mae'n rhaid i ni credu. A credu mwyn i ni allu alw, mwyn i ni allu galw ar enw yr arglwydd i cael iachawdwriaeth. Ond wedyn eto, dwi'n gofyn y cwestiwn, bydd rhywun yn gofyn, ond sut da ni'n gallu credu? Sut dwi'n ffeindio ffydd i credu? Wel, yr ail pwynt nawr yw, clywed Duw i credu. Clywed Duw yn siarad mwyn gallu credu. Fel wnaeth y plant credu ar ôl clywed Rodri yn siarad trwy'r ffôn. Mae Rifeiniau 10, 14a yn Beibl Cymraeg Newydd yn dweud, ond sut mae bobl i alw ar rhywun nad ydynt wedi credu ynddo. Chi'n gweld? Heb credu, ni ddim yn gallu galw ar enw'r arglwydd i gael iachawdwriaeth. Ond sut mae bobl i alw ar rhywun nad ydynt wedi credu ynddo. Sut maent i credu yn rhywun nad ydynt wedi ei glywed. Sut maen nhw'n mynd i credu yn rhywun wedi ddim ei glywed. A dyna pam mor bwysig, a dyna pam o'n i'n dweud, dim ots os mae'n hir, mae'n bwysig i ni wrando, i ni clywed gair Duw. O'n i'n siarad gyda Dafydd a Gwenan bore yma amser bregwast am bregaethau yr Ariannin. Mae'r cyrddau yna yn para 2 awr, a mae'r bregaeth yn para 3/4 awr efallai, neu awr weithiau. Mae pawb yn derbyn fel yna. A o'n i'n synnu fan hyn bod rhaid i mi cadw at yr 20 munud yn y capeli. A dyna pam o'n i'n ofnus bod ni'n dweud, gobeithio byddwch chi'n hapus gyda bregaeth archentaidd. Falle nid awr, ond falle chydig bach yn hirach na'r arfer yn Nghymru. A mae mor bwysig i ni ddysgu, mwynhau clywed gair Duw, achos fan'na yna ni'n gallu galw ar enw'r arglwydd, yna ni'n gallu credu wrth clywed beth mae'r arglwydd yn ei dweud. Ond sut mae bobl i alw ar rhywun nad ydynt wedi credu ynddo? Sut maent i credu yn rhywun nad ydynt wedi ei clywed? Mae credu yn dod wrth i ni clywed Duw yn siarad. A dyna pam mae'n rhaid i ni werthfawrogi gair yr arglwydd. Wrth ddarllen neu clywed y gair yn cael ei llefaru o'r pulpit. Mae'n rhaid i ni werthfawrogi, gwrando ar air Duw, achos fan'na mae'r ffydd yn dod. Wrth i ni clywed byddwn ni yn credu i gael iachawdwriaeth. A'r trydydd pwynt, a'r pwynt olaf felly, a'r pwynt hira, ond ble yn union ni'n gallu clywed Duw? Yn y Beibl. Yn y Beibl ni'n gallu clywed Duw yn siarad. Clod i'r arglwydd am yr Efengil Sanctaidd. Mae mor dda bod Duw wedi trefnu gair ysgrifenedig, wedi gadael y llyfr yma, wedi sicrhau bod y geiriau yma wedi cadw'n ffyddlon. Mae'n anhygoel os da chi'n neud ymchwil ar y we. Falle y llyfr mwyaf ffyddlon sydd yn bodoli yw'r Beibl, yn sicr. A mae hyd yn oed bobl y byd yn cydnabod hynny. Mae'n ryfeddol. Y llyfr mwyaf poblogaidd yn y byd yw'r Beibl, yr un sydd wedi cael ei gyfieithu fwyaf yn y byd, yr un sydd yn cael ei dosbarthu fwyaf yn y byd.
Mae rhaid bod Duw tu ôl y beth. Sofran. Mae wedi sicrhau i ni cael y Beibl, y llyfr yma, lle ni'n gallu glywed Duw yn siarad. Felly y trydydd pwynt, darllen y Beibl i glywed Duw. Yn y Beibl, da ni'n gallu clywed Duw yn siarad. Rhufeiniau 10:17, fersiwn William Morgan. Am hynny ffydd sydd trwy clywed, a chlywed trwy air Duw. Halleluia. Chi'n gweld? Mae mor glir, adnod mor fach. Mae'n dweud popeth. Am hynny ffydd sydd trwy clywed. Mae'n rhaid i ni credu gael bywyd. Ffydd sydd trwy clywed, a chlywed trwy air Duw. Dyna ba mae mor bwysig i ni wrando'n astyd ar ei air. Oes, mae angen pregethwyr y gair arnom ni. Mae hynny'n wir ac yn hollol angenreidiol. A mae pregethwyr da iawn gyda chi yma. Diolch i'r arglwydd. Mae angen pregethwyr y gair. Ond cofiwch un beth sydd yn holl bwysig i'w ddeall. Yn y Beibl, mae'r dystion sydd yn rannu beth mae Duw yn ei ddweud. Ac yn bennaf oll, mae mab Duw ei hun yn llefaru ni yn yr ysgrythur. Yn y Beibl, mae'r dystion cyntaf sydd yn dweud wrthom ni beth mae Duw yn ei ddweud. Neu ddarllen i chi beth mae Iesu yn dweud yn Ioan 17. Pan oedd Iesu yn gweddio dros ei disgyblion. Chi'n cofio? Mae'n dweud yn Beibl Gymraeg Newydd, yr wyf wedi amlygu dy enw i rai arroddais di mi allan o'r byd. Bydd yn neidio sawl adnod, felly beidiwch y trio dilyn e. Yr wyf wedi amlygu dy enw i rai arroddais di mi allan o'r byd, meddai Iesu wrth y dad mewn gweddi. Y maent wedi cadw dy air di, oherwydd yr wyf wedi rhoi iddynt hwy y geiriau arroddais di mi, a chwythau wedi ei derbyn, a chanfod mewn gwirionedd mai oddi wrth i ti y deithim, a chredu mai ti am hanfonodd i. Yr wyf fi wedi rhoi iddynt dy air di. Chi'n gweld? Pwy yw'r tystion cyntaf? Y rai sydd yn y Beibl. Nhw yw'r rai sydd wedi cadw gair Duw. Yn uniongyrchol oddi wrth Duw i rannu'r gair gyda ni. A wedyn yn nes ymlaen yn y gweddi mae Iesu yn dweud, ond nid dros y rai yn unig yr wyf yn gweddio, ond hefyd dros y rai fydd yn credu yno fi trwy ei gair hwy. Ni wedi credu trwy ei gair hwy, trwy gair yr apostolion. Rwy'n gweddio ar iddynt oll fodd yn un, mwyn i'r byd credu mai tydi am hanfonodd i. A wedyn yn Ioan 18, pan oedd Iesu yn siarad â Peilat, mae'n dweud wrtho, y reswm pam ges i fy ngeni, a pham dwi wedi dod i'r byd ydy i dystio i beth sy'n wir go iawn. Mae bawb sydd ar ochr y gwir yn gwrando arna i. Felly mae'r apostolion yn rannu gair Duw gyda ni, y gair sydd wedi cael ei roi iddyn nhw oddi wrth Duw, yn uniongyrchol. A mae Iesu yn llefaru y gwirionedd i ni. Mae wedi cael ei ieni i ddweud y gwirionedd wrthom ni. I ni credu yr unig beth sydd yn wir. Beth mae'r creawdwr, yr un sy'n gwybod y cyfan, yn dweud wrthom ni. A dyna pam mae Duw wedi ei anfon, ei tystion. Roedd yr ysbryd Duw yn anfon y broffwydi siarad ar ei ran yn yr Hen Testament. A Iesu, ei apostolion yn y Testament Newydd. Mae Rhufeiniau 10:14b i 15 yn dweud, sut maen nhw'n mynd i glywed os ydy rhywun dim yn dweud wrthyn nhw? A phwy sy'n mynd i ddweud wrthyn nhw, heb cael ei anfon? Dyna mae'r ysgrifau sanctaidd yn ei olygu wrth dweud. Mae mor wych bod y rai sy'n gyhoeddi'r newyddion da yn dod. A maen nhw wedi dod, a maen nhw yn y Beibl. Maen nhw wedi rannu'r newyddion da gyda ni yn y Beibl. A mae mor bwysig i ni wrando arnyn nhw.
A mae'n bwysig i ni wrando ar y pregethwyr sydd yn rhannu beth maen nhw'n dweud. Mae rai ffeddlon sy'n pregethu heddiw yn clywed Duw yn y Beibl yn cyntaf. Ble ni'n clywed Duw yn cyntaf? Yn y Beibl. Mae'n rhaid i ni fwyta yn cyntaf i roi bwyd i bobl eraill wedyn. A ni yn clywed Duw yn y Beibl yn cyntaf mwyn rannu beth mae Duw yn dweud gyda chi o ble arall. Chi'n gwybod pan da chi mewn awyren a maen nhw'n rhoi y cyfarwyddiadau ar y ddechrau. A maen nhw'n dweud os mae rhyw argyfwng a mae'r bethau yna'n cwmpo o'r nenfwd. Mae'n siŵr beth yw'r enw. Y beth yna mae Dafydd yn defnyddio. Mae'n dweud mae'n rhaid i chi wisgo'r beth yn gyntaf a wedyn gwisgo un i'r plant. Fel na mae'n gweithio. Mae'n rhaid i mi fwyta'r bwyd sy'n rhoi bywyd mwyn rannu'r bwyd gyda chi wedyn. Mae'n rhaid i mi gael y nerth o'r ysbryd, a'r ysbryd ei hun, mwyn i mi allu rannu gyda chi'r gair. Felly dwi jyst yn rannu beth mae nhw'n dweud. Beth mae Duw yn dweud trwyddi nhw, trwy'r broffwydi a'r apostolion. A dyna pam mae'n rhaid i ni gyd darllen hefyd y Beibl. I sicrhau bod yr un sydd yn pregethu beth sydd yn y gair. Chi'n gwybod lle mae llawer o bobl mewn capeli yn mynd i'r capel ac yn eistedd yna a dyn nhw byth yn darllen y Beibl. Maen nhw jyst yn gwrando ar beth bynnag sydd yn cael ei ddweud yna. A maen nhw'n gallu derbyn bob math o bethau sydd ddim yn y Beibl, oherwydd dyn nhw ddim yn darllen y Beibl. Mae hynny'n broblem anferthol. Mae'n rhaid i ni darllen y Beibl yn ein cartrefi i cael bywyd a wneud e'n siŵr bod ni'n gwrando ar y bobl cywir sydd yn rannu beth sydd yn y Beibl. Mae 2 Pedr 1:17-21 yn Beibl Gymraeg Newydd Ddiwygiedig yn dweud, oeddem yno, meddai Pedr, oeddem yno pan roddwyd Iesu anrhydedd a gogoniant gan Duw Dad. Pan daeth y llais ato o'r gogoniant goruchel yn dweud, hwn yw fy mab, fe anwylid, yn ddwef wyf ymhyfrydu. Ac yn Matthew 17:5, ni'n gweld beth mae Duw yn dweud yn ychwanegol, gwrandwch arno. Gwrandwch arno. Mae Pedr wedi clywed Duw ei hun gyda llais glir o'r nefoedd, fel taranau, yn dweud, hwn yw fy mab. Dwi'n ymhyfrydu ynddo, gwrandewch arno. Mae'n dweud y gwirionedd. Mae eisiau chi ymddiried yn wir ynddo. Mae'r apostolion fel Pedr wedi clywed Duw ei hun yn dweud hynny. Fe glewsom ni'r llais hwn yn dod o'r nef oherwydd oeddem gyda gef ar y mynydd sanctaidd. Maen nhw'n tystion sydd wedi bod gyda Iesu. Mae'n rhyfeddol. A pan da chi'n darllen y Beibl, mae'r Beibl ei hun, mae'r gair ei hun yn argyhoeddi ein galon o'r bethau yma i gyd. Mae tua 40 o awduron yn y Beibl i gyd. A maen nhw i gyd yn tystio'r un beth. Mae rai ohonyn nhw dim wedi nabod y llall. Mae'n rhyfeddol, y ffyddlondeb, y cysondeb yn y gair, yn y neges. Does dim llyfr arall fel yna. Does dim un arall fel yna. Chi'n gwybod y Myslymiaid, maen nhw'n dilyn llyfr sydd wedi cael ei ysgrifennu gan un person. 600 o flynyddoedd ar ôl Iesu. Ac yn dweud bethau hollol anghywir am Iesu. Mae reina wedi ysgrifennu yr amser yna ar ôl gweld Iesu. Chydig o flynyddoedd ar ôl ni. Mae'n rhyfeddol y ffyddlondeb o'r neges. Fe glewsom ni'r llais hwn yn dod o'r nef oherwydd oeddem gyda gef ar y mynydd sanctaidd. A hefyd mae'n dweud yma gennym hefyd genadwr i gwbl dibynadwy y broffwydi, yr Hen Testament. A pheth da fydd i chwi roi sylw iddi y neges hon, gan ei bod fel canwyll yn disgleirio mewn lle tywyll,
hyd nes bydd y dydd yn gwawrio a seren y bore, sef Iesu, yn godi lewyrchu yn eich galonau. Ond selwch ar hyn yn gyntaf, nid yw'r un broffwydoliaeth o'r ysgrythur yn fater o ddehongliad personol, oherwydd ni ddaeth un broffwydoliaeth erioed trwy ewyllus ddynol. Pobl oeddent a lefarodd air oddi wrth Dduw wrth gael ei hysgogi gan yr ysbryd glân. Mae'n gwbl dibynadwy. Yr Hen Testament a'r Testament Newydd. Aethon nhw ddim creu fe'n i geiriau. Yr ysbryd oedd yn siarad trwyddyn nhw. Ac yn dweud y gwirionedd yn glir. Felly na'r trydydd pwynt, y pwynt olaf. Mae'n rhaid i ni darllen y Beibl i glywed Duw. Mae'n rhaid i ni glywed Duw, credu. Mae'n rhaid i ni credu i gael bywyd tragwyddol. Ond mae'n rhaid i ni credu go iawn. Felly darllen a chlywed gair Dduw yw'r ffordd o dderbyn y sylwedd. Substance, chi'n dweud yn Saesneg? Sy'n darparu'r maetholyn, nutrient, angenreidiol i gynnal bywyd. Pwy yw'r nutrient yna gyda yn mawr, maetholyn, Iesu Grist. Felly darllen a chlywed gair Dduw yw'r ffordd o dderbyn y sylwedd, substance, sy'n darparu'r maetholyn, nutrient, angenreidiol i gynnal bywyd. Mewn geiriau eraill, darllen a chlywed yw'r gnoi, y brosesu yn y geg. Chi'n gwybod, chi'n mynd i gael pryd o fwyd, dydy'r bwyd ddim yn mynd yn syth i'r stymog. Rach chi ddim yn agor rhyw fath o drws a roi y bwyd yna. Mae'n rhaid i chi fwyta. Mae'n rhaid i chi roi darn yn y ceg a cnoi. Mwyn i'r bwyd cyrraedd y stymog ac achos bywyd i'r corff. Peri bywyd i'r corff. Felly mewn geiriau eraill, darllen a chlywed yw'r gnoi yna. Y mwynhau, y blasu a'r llyngu. Dyna ba mae mor bwysig i ni fwynhau gair Dduw a gwrando yn astyd. Mewn geiriau eraill, darllen a chlywed yw'r gnoi yn y ceg. Yw'r bwyd sy'n rhoi bywyd i'n hysbryd ni. Gair Dduw yw'r bwyd sy'n rhoi bywyd i'n hysbryd. Felly, pan da ni'n clywed gair Dduw, pan da ni'n darllen gair Dduw, ni'n llyngu, ni'n gnoi y bwyd, fel oedd Esegiel yn gnoi y sgrol yma, melys yn ei ceg, mwyn derbyn gair neges Dduw sydd yn peri bywyd, sydd yn rhoi bywyd i bob un sy'n darllen ac yn clywed. Matthew 4:1-4, Beibl Gymraeg Newydd Ddiwygiedig. Yn arweinwyd Iesu'r anialwch gan yr ysbryd i gael ei temtio gan y diafol. Wedi iddo ymfrydio am 20 dydd a 20 nos, daeth arno isio bwyd. A daeth y temtiwr a dweud wrtho, os mab Dduw wyt ti, dywed wrth y cyrrig hyn am troi'n fara. Ond atebodd Iesu, mae'n ysgrifenedig. Ble? Yn yr Hen Testament. Mae'n ysgrifenedig. Nid ar fara yn unig y bydd rhywun fyw, ond ar pob gair sy'n dod allan o ennau Dduw. Iesu cyn dechrau ei weinidogaeth yn cael ei brofi yn yr anialwch. Heb fwyd a heb bethau o'i gwmpas am 40 diwrnod. Mae'n cael ei temtio i fwyta ac i gael popeth sydd gan y byd i'w cynnig. Ond mae Iesu wedi bwyta'r bwyd sydd wir yn angenreidiol i fyw, sef gair Dduw. Ac mae'n gallu ymateb i'r diafol ei hun gyda nerth a doethineb sy'n dod o'r bwyd ysbrydol, sef y gair. Mae'n ysgrifenedig, nid ar fara yn unig y bydd rhywun fyw, ond ar bob gair sy'n dod allan o ennau Dduw. Deuteronomium 8:3b. A Iesu ei hun yw'r gair sy'n rhoi yr enghraifft i ni o sut i cael y bwyd sy'n rhoi fywyd. Bob un sy'n darllen y gair, sy'n gnoi y gair, ysgrol y gair, a'i llyngu i cael bywyd. Wrth darllen y Beibl byddwn ni'n dod i nabod Iesu Grist
a thrwyddo byddwn ni'n cael perthynas iawn gyda Duw. Achos dyna beth yw'r bywyd, perthynas real gyda Duw trwy'r gair, sef Iesu ei hun. Ioan 17:3, a dwi bron ag orffen. Meddai Iesu, dyma beth ydy bywyd tragwyddol. Iddyn nhw dynabod di, yr unig Dduw sy'n bodoli go iawn, a Iesu y Meseia, wyt ti wedi ei anfon. Beth yw bywyd tragwyddol? Nabod Duw, y Duw go iawn. Mae darllen y Beibl yn beri ni nabod yr unig Dduw sy'n bod. I ni credu yn niw fel y mae mewn gwirionedd. Chi'n gwybod, mae'r Dad yn ceisio bobl, yn chwilio bobl sydd yn addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Sydd yn addoli Duw fel y mae mewn gwirionedd. Chi'n gwybod beth sy'n digwydd heb darllen y Beibl? Pan dwi ddim yn darllen y Beibl, dwi'n creu syniadau yn fy meddwl am Dduw. Dwi'n creu delw o Dduw yn fy ffordd fy hunan. Yn lle credu yn y Duw go iawn. Dyna pam mae'r Dad yn chwilio bobl sydd yn addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Sydd yn addoli Duw fel y mae mewn gwirionedd. Nid y Duw dwi wedi creu yn fy meddwl, neu traddodiadau ni wedi creu yn ein meddwl ni. Y Duw sydd yn y Beibl. Dyna pam mae mor bwysig i bob un ohonom ni ddarllen. I addoli'r Duw go iawn. Nid addoli Duw ni'n creu yn ein calon. Heb darllen y gair. Ni'n dychmygu. Delw ydy hwnna, nid y Duw go iawn. Mae darllen y Beibl yn beri ni nabod yr unig Dduw sy'n bod. I ni credu yn niw fel y mae mewn gwirionedd. I ni gael perthynas gyda ef yn y ffordd mae ef wedi ei trefnu ar ein cyfer ni. Sef trwy Iesu Grist, y gair. Chi'n gwybod, byddwch chi byth yn gadael i rywun chi ddim yn nabod dod i mewn i'ch cartref chi. Mae gen i 2 plentyn, Llywelyn a Joseph. Mae un yn 10 blwydd oed a'r llall yn 8 blwydd oed. Tasai rhywun yn dod a nocio'r drws a dwi eisiau dod i mewn i'r tŷ, byddwn ni byth yn gadael i'r berson yna dod i mewn, os dwi ddim yn deimlo'n saff. Chi'n darllen cymaint o bethau sy'n digwydd yn y byd ar y newyddion nawr. Ond gwmpas ni, chi ddim yn mynd i adael i berson chi ddim yn nabod dod i mewn i'ch cartref chi. Mae angen i ni ddod i nabod Duw drwy Iesu Grist. I ni ei croesawu go iawn yn ein calon. I ni ei dderbyn yn ein calon. Pan da ni'n dod i nabod y Duw go iawn, wrth gwrs byddwn ni eisiau ei croesawu. Wrth gwrs byddwn ni eisiau iddo fe meddiannu ein holl bywyd ni. Achos mae Duw yn dda. Bob amser mae'n ffyddlon. Byth yn methu. Ni yn methu, ond dydy e byth yn methu. A pan da ni'n deall pwy yw Duw, wrth gwrs byddwn ni eisiau ei dderbyn. A byddwn ni eisiau iddo fe fod yn frenin ar pob rhan o'n bywyd ni. Ond heb nabod Duw, byddwn ni'n ansicr. Byddwn ni ddim yn siŵr. Byddai eisiau reoli fy mywyd. Mae'n llawer well i'r unig un sydd yn dda reoli fy mywyd i. Dwi'n saff yn ddoef yn unig. Dwi ddim yn saff yn fy nwylo fy hunan. Dwi'n saff yn yr arglwydd yn unig. Mae angen i ni ddod i nabod Duw trwy Iesu, i ni ei groesawu go iawn yn ein calon, i ni ei dderbyn yn ein calon. Oherwydd yn y berthynas gyda Duw mae bywyd. Y fe yw ffynhonnell y bywyd. Hebddo does dim bywyd. A dyna pam mae'n rhaid i ni ddarllen y Beibl. Gwrando ar ei air ef. I groesawu Iesu Grist yn ein galon a chael bywyd yn ddwef. Wrth i ni adael iddo e fod yn frenin ar ein bywyd ni. Yr glod yw enw sanctaidd. Amen. A ni'n gorffen trwy gydganu yr emyn olaf, sef emyn 320. Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwyn nafres oll yn gyfan ac yn y blaen, 320.
Diolch nefol dad am dy air sangdaidd. Diolch achos ti'n ffyddlon bob amser a ni'n gallu ymddiried yn o ti yn llwyr. Diolch achos ni'n gallu adeiladu ar graig soled sef Iesu Grist, ar ei eiriau, ar dy air di nefol dad. Gad i ni ymddiried, gad i ni fwynhau a dymuno darllen a clywed dy air di, gair sydd yn peri bywyd, berthynas real gyda ti nefol dad drwy Iesu Grist. Bendithia ni ac arwain ni i dy glodfori di yn enw Iesu Grist. Amen.